Ӕз ӕй кафгӕ куы федтон, уӕд загътон, это наш человек. Хӕс равдыст у сӕрмагондӕй мӕнӕ бинонты тыххӕй, нӕ? Бинонтӕн сӕ фӕлладуадзӕн бон райсом куыд райдайы. Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр мӕнӕн сты мӕ бинонтӕ. Бинонтӕн ма хистӕр куы уа, уый та у дыууӕ хатты диссагдӕр бинонтӕ. Вероника уӕ фарсмӕ, уӕ хъӕбулы хъӕбул, хер уӕ цот та кӕм сты уӕ цот? Мӕ концерты рӕстӕджы Вероникӕ дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны. Уой бӕрц дидинджытӕ, мӕ лӕвӕрттӕ сценӕмӕ бахастой мӕ мӕ сыл уый фӕстӕ сбадти, афтӕ сӕ фарсмӕ мӕ сӕ хъахъхъӕдта, цӕмӕй йын ма сымхӕццӕ уой мӕнуӕттимӕ. Ирон дӕн ӕз, ӕз дзурдзынӕн иронау, зынаргъ мын у мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ирон адӕймаг кӕмдӕриддӕр и, кӕцырандӕриддӕр и, уыдонӕн Сосран, сызгъӕрин Уастырджи, Хуыцау ххуысгӕнӕг уӕнт. Миша, Марина, гъер сымахимӕ райсоммӕ дӕр дзур ӕмӕ дзур.